sekang puila okra chakra mari kiching te kusuk kuphas hono ani hamjak mate kholomung yafaru hal kedukmani yagulo haina hai ang nirokni kacharo phaipiu kha khlaigo nirok jotono kaham krungno tongbaina tini khen nirokni bagoi kaisa juda kok yakpai toboi phaikha kamajak chini hukumo mukumono teiwaisa mothangoi tisalaiwani bangoi tini ni simi chung khonalaigano chini hukumo bai krengjak gdaljak kethang kaisa kerang kothoma tabukbo chini laibumao mari klaigoi tongo o kerang kothomani mung kha rangia eba mayong kufur phaide hingke chung tabuk o kerang kothomano kisa rekewi nailaibano abo chini hukumo bai busuk joratui gdaljak gosungjak hingke chung kok kabang salayagoi phaide chung kerang kothomani khotolo hablai sigano o kerang kothomang kha belaikhe kotor eba Kothomayung aboni puila bukhak chung tini khanalayano rasai bisi sikangni kaisa kothoma kami kasko nokuri dok ni khoroksa belaikhe amchaini munggonang ochai tongmani boni mung ungkha chaifap borokni nukhungo mutai roma eba samung roma no karui mungsabu tangkhrai tuikhrai korei lai hano pusaini loge bohaibu jogalia honoi haikhe mangno mutai rolaiui nog brum tini onogo khona tei juda nogo obo haikheno sal thango sal phayo bisi kifilui thango chaifak ochaini sajuk khoroksini tongmani boni busajuk songno hokhaba khlaigui nognokhung tuibarui ma tongbaikha obo khoksni borok jottono kaijagya borjagya mamang sikli buri ngui tongbaikha hono tama humale ageni simi borokni bosongo buma bufa busui busu busa butui jottono sekal honjakbai aboni bangui ochaini busajuk song bai kebu kaijakna borjakna nailia borok sekal honoi kamini bisingo matonglaya kamini daikongo tonglaina nango sanja phaikhe kubuino sekal ongkharlaigui keke kaka nglaigui walai bulai tonglaifu honoi gana kamini lukorok salayu abono nogoi borokni nogo phaina kirijakbaigu kamini borok rok samung hamung nanglang phano saichung kunui kebu phaira gya goja borok sili khaima bai kami amchaini borok rok thima choya chrai okra jottono re che hamya chaya nglaigui tongo tini o kamigo tei khana tei juda kamigo obo haikhe mangno haile kubuide borok sekal rungui tong abono kebu kaham khecherui naile korui goja jotono borokno sekal hunoi chongoi nalaikha haifano chaifak asakhe ochai kotor huno amchaini kami amchaini borok rok kolom kosa hamya chaya angkhangkhe bonono nahorui mutai eba samung rorolaibu teibo hamroibu mano hai hunoi kami amchaini borok rok puito thanglaibu sal kisani yagulo sajuk okrani bangui achomsa chamrei mankha amchaini susma mungui kaisa kamini sikla amichanno ya amichanni bufa borokni bosongno sekal hunoi saimania kaina bagui bono kong bosawi rohokha kubuino hohom dodom khlaiui sal kisani yagulo salchini horchini gorogui mala phanganang tamnoi chukti yonggonang chamui kailaikha amichanno ageni jorao jotto chulano nok chamrui tongani nango aboni bangui amichanbu chamrui tongani klaikha kailai panda paimani salnai salthamni yagulo kubuino bukra ochai chaifak biangni borok masa ramui tobogui kasing sanamui borokni takhum nogo chabui busamarui no thangui saikha samrisa nirok tini samungo thangna nanglakha ang hathini kaisa kasim thaisa to mani abono nirok sungui akoi tongsokbi abono takham nogo
sabui roijak ang kisa hugo thangai phaigrano mukhrarok de kalai turung kisa suk naigui daitini phayonu hai hanai cyclangkha kaboino chamrai ami sanbu cyclangjakha hingkhe nung dodoro thangui takhomnago phiagui naiba waisabai kotorma kasim nuguikha kahamkhe nasigui naimani kasimni kongsa yakung borokni yakung khlai khayang bayang ngui tongkha hano abono bonukha nugui amisani khao sondrukma chawi kirima hakha tei lumnani nai tongkha haifono bonokni kebono sarakliya boni buhino khoroksa sakha bo luin tongna naikha hai hnai ritra kangsa sumoi bo ahainu noksuko nawa asogui kalai bragui wan sogui tongkha hono domsa tama khlaima chasino tama khlaya hai hnai bo sabui manjaglia srapsani yagulo ami channi bukra dipor kana naikheno hugni kifilui tei musui naw kasai phaikha hanu muibu kothokwa kisa sagra sino hunoi bo dodro kasai phaikha phaiui bosajokno sung phaikha mayo moi mongkhade mai okhui sokha hai hunoi afro bosajok sakha baba muisi sungjagya kho khoroksa lomoi tongkha hai hunoi asogui sima tongsiu ufa asukhe mai okhui phaijakmani kasim snamjaya kho hunoi khanagoi lai jole jakha boni chamrei ami chamno bufa wan sokha chamrei mungsasuk nok phaikhana hai hunoi tama hammale bukrato borokni kasim snawi chawui rok phaima bo saimanma ba bo dodro takhomnok phiogui naiba kasim khasogya khono borokni hai yakung kongsa ongkharoi tongkha ojai chainphak pho khoktui musui mantra poregui waisabai phungtham halathi rekheno o borokni yakung hawai kawini soisoi kasim hai ngoi thangkha bukra di phaigai busamarino saphai phikha chamrisa thangdi daiti kasim snamoi sungdi ang saiklang tama ani kongno nirok khnaya afro ami chan sao baba ang lomna nai tongwisi sungui malia hai khele sungkhomano hai phana bakra bono snamdi hunui dagikha juda nokni chamri jaba ami chan yoglia bododro thangui takhonok phiogui naiba waisabai kubuini soisoi kasing kotorma khlai nukha bo kiritutui abono snamui kragui sunguile rokha sungbai kha angkhe bo tukungna hunui lota thaisa tigi gati o thangkha bo ami sanwan sokha o muino ang saiman glakha mai jafru holang sawari phanu sa masisa khlaiui matong sinai hai khanui bo tukuk baiui akoi holong sa kolni koltham lota o dawi tukuk bai akoi no kasai phaikha bo belai khewa najakha muichaya hingkhe bukra bai tama khlaijakno hunui kubuino ayang amisani buhui jottoni bagui mai khlai hele khlai khursogui tongkha hono tama hamale agini jorao nogni jotto borok pal baksakhe mai chalaibani loi tongo ami sanno karui okasim bahan jottono chalaikha thokjak laigui te kisanadi te kisabokdi hnui daki laigui jottono wari wakhong chalaikha nogni borok rok aya ami sankhe phonsafano totra laijakliya akon borok bahan hnui saima tutui bahike chasinai hno abo kisani kogdeba wansogui naikha angkhe bo chamri katal hnui ritrak thuklubui holongsano thuthuk khlaiwarui kasim bahan nokhe pai roisar thokomao ikhlai rohorbaikha chama masisa khlaigui tongmandrokhe amisan
mai khosasuk de kholkha kholya khlai buibai baksano bachakha ayang boni bukra busamarui muichaya hunui tisa saimankha tama humale bo srasaya gulo tamarui ni fighting buide cha bo naharui tongmaba isa saimankha aboni bagui chai phag ochai mai chabai akoi srasa lemla khenu nokni jar ko thokoma thangui naiba kasim bahan ligilaga kabangma khibijak nugoikha bukra ami channo belai khejole jakha akon ang sungnai granu tamani bagui chaya angkha hunui ami channo bukra ampawi tongkha ayang ami chankhe kasim bahan cha thokomongo khikhlai ro mani boni bukra saimalia hunui kha chongui tongmani haifana bo tuma ngno ngya wana jaguile tongo kobino bukra phwai ai khenu thokoma thangui naiba kasim baha kabang ma khikhlai jakhe nokha sarini rokolaiwa sekang bukra ami channo jole jagui ampagui hai hunui saka samrisha khana ai dam brikri nirok nokni char thokoma jesakhe phana ma pharnai belaikhe sidragui tongkha hunui ayang ami chan okok khanagui belaikhe wana jakha tei sakjangri jagui palmaya angui tongkha bokha bising wan sukna nangkha tama baba ang baha khikhlai ro mano sawi de markha hai hunui haifano bini nokni chamri jaba borokni nogo phaimani asukle dugyakho talsa si kashogyakho kha mangsi manlayakho mukhanglachi masi sobol mayakho aboni bagui khaiwano baba hunui masajakha phwai khenu nokni borok jottono janija samungo thangbaikha ami chanbai boni bukra siminu nogo tongroksigu ayang boni bukra sekangni siminu horo sogui dasli kachak ma khlaigui thapago mui tongkha ami chan thokoma pharui sigui paina nai tongkha ojora boni bukra char sakani tongthutui waisyabai dasli kachak ma sogjagno mantro poreui ami chani bokhrogo dakheui rukha hno bo sabo dasli dakheui klangkha ayok moyok ngoi saraksi manlia hno afro bukra busamareino tebisi nonghorui sawi tongkho nirok pharbaikha ke kisa noksing thaigrale kisa kok tongo hai hunui ami chan pharbai mani yagulo yakung mukhang sugui noksingo kasagui thangkha bukrano thangui saika baba tumani ringbo hai hunui afrobo ni bukra ochai jole jagui sawo khanai narugdi chamrisa ani kok thaisa sar thokomango tomaki klai roh khanirok abono saidema kabai kok sadi hayakhe nirok o hasaka o kathang tongmanglak afro busamrei klei bragui tongkha bosaka a bawang kabuino sasinai asuk sayakhe tongoi malia hai hunui katutui bo sawani naikha baba nirok sai kalangui ang takhonok phiagui naimani yakung kongsa borokni khenugui ang sundrukma chagui kasino rongraglia te sungani bu sungraglia haini bangui ang o kasim bahano chawui bu malia ang maijafur gati holongsa kholui pairoi bahano char thokomawo khikhlaigui o holong thaino warui mai machakha hai hunui ano dakar sidi baba hunui boni bukra no kalaiui kholomui kaui tongkha hnu yagulo bukra sakha
nirok ni bokrok dasuli dari runai ang nirok no phano sini yakho nirok oha sakao tongna musukhe o kothomano kebono saiman glab koroi phano kebono sajakha khe nirok loge loge thapla masalangnai tei nirok ni takhuk bukhuk bosong adi jaiti gosti jottono waisabai komoloi mathang bainai abono bukhugo sabui tongmakha khe nirok omor kolok ma tongoi manai beram seram kri khlaigoino bailingo rokolang manai o kothomano je furu sanai afro nirokni bokrokni daslibu koknai tei nirokbu mathuinai hai hwnoi bukra chaimphak ami janno tei busakha nirok waitham somai tangdi ang o kothomano kebono saya hai hwnoi honjakha kheno ami chan busamaribu katutui waitham somai tangjakha hno ang baba kebono o kothomano saya hai hwnoi ami chan kebono sarakliya wana jakmani maijai malia tuinung malia thumalia chamalia obahai kheno boni bohino phano chalia khlaiui bisi romoi bokrok dachli dajak kheno bo nogno khongkhlai busa butui busuk buthai onglaigui kono noino omor chakra laikha hano boni bukra chaimphak tei grajuk jottono mutai jalangbaikha bukra bai dasli dajakmani yagulo ami chani langmao asuk patemung kotorle phailia hano akon omor chakra hneile sebale thiya musuk naiba ami chan bukra bai dasli dajakmani kothomano jefro phano bo khawa muito manjagu tangphro tuiphro chafro nungphro abo haikene bo boni langmao khakchangma korikha khlaiuni bo chakra jakha yagulo bo wan sokha tabukle ang chakra kha o moitol hawa phaimani chakha nongkha tongthokha tabukle ang thui phano mankha hai hnoi bukha krak khlaigui bo wan sogui tongkha kobina ami chan asukhe chakra kha hno bo bukra sai kalangma haikheno bailingo bo rokoi mankha hno amor bo bisi chukuchi laikhafu ami chan boni bohino sakha khanagra di batongni buma ani bukra tongfroni kaisa kothoma khatigoi tongmani tabukle serai kheno jotono ani takhuk bukhuk sono sai kalang sinai hai hnoi aforo bohi sawo tama kok hati tongba anole mungsa saya khlaiui asuk kudugma hnoi sawo haifana ami chan sakha joto kuthum laimani yagulosi o kothomano saima khnaronai o kothoma belaikhe kirisungsa tei bono samaya haine bangui ang ani langmani loge song nonobu ang sawi manya boni bangui no mungsa bukha haya tangdi hai hnoi koboino bosong ermung eriamung jottonono sahallaigui salsa borok kothum laikha hano ami chani kothoma khna lainani bangui jotono kohugui phailaikha tama humale chana musukmani slai khnana musukmasi dorako khnoi agini kogobu sajago jotono pailaya huilaya phano kisa khna laine hnoi khorok saphano garjaya khlai kami kothomoi hachal nibu phaimanai rok boroni jaiti gusti rok phaibaikha hano ami chan boni kothoma sana chengkha jottono phaibaikha de hnoi koboino jottono phaibaikha boni yagulo ami chan sana chengkha kisa kahamkhe khnai narok baidi jotto lukorok hai hnoi ang bukhuk sni sekalni nokhungo chamrui tongphaimani salsa chamrui katal foro ani bukra chaimphak mungoi ano biangni borokno kasim snamui toboi phaigui takhonogo sobui
rofaigo sobai maiyagulo ano sago chamrisa nirok hokhabago tini thangwa nanglia nirok takhomnogo chojak kasimno sungsogoi tongdi kothok khlaioi hai hwnoi sai ang kisa hugo thangoi phaigrano sabrung mukhrarok klaima ba kisa thangoi naigano hai hwnoi daitini phainai hwnoi bo saiklangkha aboni bagoi o kasimno snamnani noi takhomnogo sobjakno phiagoi naiba o kasimni yakung kongsa borongni yakung khlai nukha aboni bagoi o kasimno snamoi sung rofano ang maijafro ang bahano charaglia nogni jar thokoma tolao bebagno hiklai marokha tei tiku na thangfro holongthai kholui to mano ang warui chama sisa khlaiui ang matongkha abono saimanoi ani bukra ano jole jakha tei ampakha nirok ai dambrikrui thokoma mafarnai hai hnoi angbo chamri katal tongjama ba borokni kokno ihi hui malia aisi sri ang thokoma pharui tongphro ani khorogo dachlui sogui dakhegui ruphaikha bukra song yagulo bosakha ano kothomano jefro kebono sanai afro nong mathuinai tei o kothomano khnanai jotto lukorok thui mathang bainai boni yagulo kebono saya hnoi ano waitham samai mukra butang rokha aboni bagui ang kebono saraklia tabukle amor chakrakha nirokno sai khnarok baisinai hnoi nungkhlai mani ami chano o kothoma samani yagulo boni bokrokni dachlui pholo sakoi phaikha hano srasani yagulo bo dirangsa thui thangjakha tei boni kothoma khananai kohokjak joto jaiti gusti bosong adi jottono loge loge sila chabai borokbu goirok moirok ngoi thangbaikha phia ami channi hamjukhe ojora moi kholna thang tongmani o kothoma khanalia tei borokni musuk masa gaibu ada chagui tongmani haini bagui o konoino tongroksigu phia o hamjuk tei musuk gai kono noino sakkoplang tonglaimani o hamjuk moi kholbaiui nogo kifilui nukphaikha jottono kothui doridrang nokhlawo kopulung kalaijak nogui bopal manjaklia sri mokrok khlaigui ayang naigu ayang barak sajak bonon sosai naigu bobo rak sajak obahaikeno bo kobor chawui thangkha hamjuk abono nogui mungsa chabui manlia toma khlaisinai sahorjaknai gana gini kamini borok kebo korikha o simalongo tomake tongsinai bo kirijagui palmalia angui tongkha chiri khogui nokha ha jottono mokrogui thangbaikha bowan sokha bobo daiti salthangya khoni sikang oroni kotului thangna nangnai hai hnoi phia agini simi sajagui phaimani rithanti takbaya khati tonmaya hnoi rikhanti tugui kami semaya agile soitto jugba abo hai kok bitirok nomborok belai kheno tuilaigu hani bangui bori thanti dadro tagui mosoi sarai bukhago nawo kefil sinai hnoi wansuk tongmani bo dodro tagui tongphro boni musukmang gaibu jar thokamao rokowui tongjago kebuloge kori khaba borok bahai nai o hamjogri gdak gdak takhang kheno thuri jar thokoma esai kaplatui kalaiui thango
O kok thaisa sawani nango agini jorago mal mata tok satomului jotono kok khuk mambai fu tei bubu busi ufu bo musuk gaino thuri khosai rohorna bangui koijamani gaibu khosai rohorkha hamjuk haino hairi gdak gdak takfikha boni thuri haino hai kepala sar thokomao kalai thangfikha bo musukmano hai hwnei masa fikha o gai ani thuri no tabok waisa khosawi rohjagradi ang bachawa rok belai taik to nangjagui tongkha hai hwnei musukma bo khalok mane bisingtui haino hai boni thuri no ho tabok waisa nadi hai hwnei khosawi rohorfikha hamjuk tei waisa thuri takmani yagulo obolam tuina haina hai grai thangjak phiukha hai bo gaino sahara nangphiukha o gai gai ani thuri haina hai kalai thangphiukha tabo kwaisa nong khosai rohjagradi hai hnei aprokhe boni gai musuk busaka naidi angbu nong haino sakderia bachana belai taikto nangjagui tongkha ang tei rohormalia angbu cholelia hai hnei sakha tabo rohorna hungkhe kaisa kok masab lainai hai hnei musuk gaibu sawi rokha aphoro hamjuk sungkha tama kok sab lainai ba nongbai hai hnei musukma gai sao ang sawale nono जों tabo kononoino sakderia nungbu soleya angbu soleya जों sakeng laigui nini busachela bai ani busachela ke kising kamar khalai rawano he khaba buri ba buri ke mare marai khalai rawano tia chela bai buri ke ba kai borui nokong kharawi tonglaiwano abono nongo semakhesi ang nini thuri no khosai rohorma sinai hwnei musuk gai sakha ayang hamjukbu talfru horfru ngui tongmaba asukhe bachana seler jakha bo aphuru hai hwnei sai rokha musukma je nong naima tuino ungsithung ano jekhe phano thurisi khosai rohogadi tabo gwaisa biang ya biang nong kokrok sai tongkha hai hwnei aprokhe musukma bono thuri khosai ho noi yafaroi rohkha thokomani koplatui kok sabai maya gulo boni thuri tei kosikrai langlia hono obai kheno bo hamjuk ri thantibu daiti tagui gadak gadak tagui o salono sal hanono sal teilulu kheno mosoi paikha akon te kisani bangwisi sosogya tongmani ba yagulo hamjuk manui khonui jugalui katutui boni gai masano bengui boni achai mani kamigo kifili thangkha hono kisa salni yagulo hamjuk bai musukma sak kenglaikha kabuino sajakna tongoide abo haikhe chrai achai laikha hono sawi simalia hamjuk ni burui chrai achai kha hono kahma kophurma khotolai haikhe musukma ni kheba chla dega achai kha hono kabuino osraibu torsakha loksakha thungtongna jukha apro boni kebu thungui tongani loge krui ungjagui bo musuk dega baino jefro phano thunglaiui tongkha hono borok asukhe kha hablaikha khoroksa nugya khe kebo tongui malailia hono chrai sigli sokna naikha haifano musuk bai o sigli borok logeni kaklailia tikokna furo maicana furo haba thangna furo tholaina furo je profano loge rikthari tongkha o musuk abono nugoi kamini
sikla sikli rok jotono bwrwi sana nukha kheno musukni bwhwi hwnwi lachemung rolaiwi tongkha khontai rolaiwi haini bangwi bo belai khe lachijakha ayang uyang ongkharaglia weibai nukjagraglia khlai nogono matongkha bwrwisa salsa bumano swngkha ama kamini borok tamani bangwi ano musukni bwhwi hwngbai angle belai khe lachiwi tongkha ang nokni ongkharaglia wngwi tongkha nongle saimaya deba buma saka huti aboni ungkologo kaisa kotorma swmai mokra tangjak kothoma tongo chini nogo kaisa kotorma patemung patewi thangkha aboni yagolo nini nai chuchu kaka kaki mama mami song jotono chini nogono thwi thangbaikha hai hwnwi chini jaiti eba bosong tabo kebo phano krikha jora ang khoroksa tei musuk gai masa chuknu tongnaisu nungkhe o jora bohogo tongmani musuk gaibu oknang tongmani salsa ang ritagwi tongphuru thuri nokni jar thokomao klai thango ayang musukma gaibu thokomao rokoi tongmani joraba hai hwnwi ang musukma gaino thuri khosarona nangkha ritakhe nongo thuri esai kaplatwi thokomao klaiwi thango abo haikhe wainui waitham klaikha musukma bo ano khosai rohorkha phia tei waisa thuri klai thangphiukha apurkhe musukma bo rohornago selia bo sakha kaisa kok chaplaina nangsinai hai ang ereng ereng nini thuri no khosawi rohormalia hai hwnwi ang afro saga tuma kok chaplainai ba sadi hai hwnwi जों sak musukma afro saka जों sak kenglaiwi chini busa chalabai chela hokeba kiching kamar khalaironai tei buri bai buri hokeba mare mara khalaironai hai kheba chalabai buri achaikha khe kai borui matonglai hai hwnwi bo saka ke angbo daiti salhaya ko swkang rithanti mosawani bangwi musuk gaino saka kokrui haifano ngui mano hwnwi ang boni swmaino narokjaktui wngkha bumani o kokno khwnangwi bwsajuk belai khe dukho nangjakha bo katutui bumano saka abo ngui manya ama asuk somai kotormano nung bahai yachak nai makhaba tabok ani langma bahai wngsinai ang boro thangsinai hwnwi bo pal manjaklia jeri khawi kabui tongkha apro buma sakha huti ama nung asuk tawana di noma tongkhoble ang daiti rithanti tagui raswani bangui siang musukmani kokno ereng ang gosewi nagu nini noma tongkhoble nini noma nono nung naisagui tongdi mungsangya hai hwnwi bo sakha haifano busajuk bumani kokno bo norui abo haike sakha nung asuk somai kotorno nornani nini phande tong hai hwnwi bo kok kephilui sau ama nung wansogui naile musuk bai borok tomung kaijak khangkhe sengsarni borokrok jotono kwmabainai wanajakbainai haitui borokle musukno nagu hai hwnwi ani khoroksani bangwi nirok jotono jaiti gusti bosong adi ang thimani yagulobo sajagui thangsinai asuk somai kotormarokno ang tüigui oha sakao thangui tongoi malia ama ang tei kwthang tongoi malia hai hwnwi kabui kalaiwi bumano khulomwi tongkha bo kamang boni bumani kok thaisafano khanalia maichalia tui nunglia horo thulia khlaiwi salnai saltham tongmani yagulo boni ama bo pal manjaklia buma bo kabu busa bo kabu khlaiwi salsa gati o tui khokna thang sani
Bumano tepsa khawai burisa jugalui nogni ongkharui thangkha buma phaiui naiba busajuk nogo korikha buma jwrui khawai kawai tongani nangkha o ama o sajuk nungba biang thangkha hnui rangia kerang kothomani puila bwkhak khaksa orono paikha salkisani yagulo tei bwkhak nirokno khnarawani bangui ang chaitokgano o kokno kwcharuinu tini ni pandano orono kholopsinu khulumbaikha